Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ i twalfem tura, tettuɣal-d akka mkul ass, ɣef lewhi 9 n yiḍ, akken ad d-tawi ɣef isallen icudden ɣer leqdic n la JSK, tarbaɛt inaddalen n Leqbayel, neɣ ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, imi tagi d tadwilt n les supporters-ines, akked diɣenni nettawi-d isallen ɣef wayen icudden leqdicat i d-yettilin dakini di temdint n Tizi Uzzu, ama deg udles, ama deg wayen nniḍen. Ihi, ass-akini n wass 4 meɣres 2019, ad nebdu s le communiqué i d-yessufeɣ le comité yettɛawanen takebbanit n Cevital akken ad tesselḥu les investissements-ines. Le comité-akini yessufeɣ-d yiwen ulɣu i d-yeqqaren belli tikli-nni i tebna, iwumi d-teɣra i uzekka wass 5 meɣres, ur d-tettili ara, ur d-tettili ara, tefka-d ssebbat. Tamezwarut, Cevital s yiman-is tessufeɣ-d yiwen ulɣu, teṭleb i le comité-akini akken ur d-ixeddem ara tikli-akini, imi tamurt, ɛla ǧal lḥala n tmurt, tenna-yak mačči d lweqt ad nruvandiki i yiwen, ad neǧǧ wiyaḍ. Lmeɛna-s akka i t-id-nefhem. U diɣenni, le comité-akini yenna-yak yezmer lḥal, mulac ad d-ḍrun kra iɛekkiren, zemren ad d-kecmen kra gar wid ara yelḥun di tikli-akini, u ad d-xelqen ccwal. Yenna-yak ɣef wayakini ur ilaq ara ihi ad d-tili temlilit-akini, donc ur d-tettili ara temlilit-akini azekka, la marche du 5 mars est annulée, donc elle est annulée, ur d-tettili ara, voilà, déjà, ass n ssebt-akini, tikli i tenwa niqal la JSK ad tt-id-texdem, ula d nettat tannuli-tt, ɛla ǧal lḥala n tmurt merra, amek i tella, ayakini akkit, imahat d ayen lɛali, imi ttxezziren wid yebɣan ad xedmen tikliwin akini, ttqelliben ad d-yili d ṣṣwab i d lmezwir, d tamurt i d lmezwir, ur ilaq ara, pour éviter les dérapages i izemren ad d-ilin ussan akini. Ihi wakini i d, d wakini kan i d amezwaru i bɣiɣ ad t-id-awiɣ lexbar akini. Nenna-yas, donc, ad d-ɛiwdeɣ wid i d-yewwḍen akka tura, belli azekka la marche i tenwa, i nwan niqal ad tt-xedmen dakini, bac ad ɛiwnen Cevital, ad débloquin les projets n Cevital, nnan-ak ur d-tettili ara. U ḍelben-d wid yenwan ad d-ikkin di temlilit akini, akken ihi ur d-tettili ara tikli akini, neɣ la marche akini, ur d-tettili ara. U Cevital s yiman-is tger-d yiwen ulɣu akka d-tettwalim ciṭuḥ deg-s dinna, tenna-d belli ur ilaq ara, neḍleb i le comité akini, comité citoyen de soutien aux travailleurs de Cevital, akken ur xeddmen ara tikli akini. Ihi atan ttafqen fell-as belli ur d-tettili ara tikli akini i nwan ad d-tili azekka dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ihi d wakini d asali amezwaru bɣiɣ ad d-nebdu yes. Ad bduɣ diɣen, ad nuɣal ass-akini i tessuli tfaska tadelsant taɣelnawt n usaru amaziɣ. Ass-akini tessuli daki Tizi Uzzu, aṭas les prix i fkan sya u sya, waqila, reste à confirmer, i tikkelt nniḍen, l'Olivier d'Or ur t-fkan ara diɣenni, ur t-fkan ara, ayen ur t-fkan ara les éditions iɛeddan, qqaren-ak le niveau il est faible. C'est malheureux, i tikkelt nniḍen, le prix ur t-ttaken ara i wid ara d-yekkin, wid ara d-yekkin ad uɣalen xas nwan xedmen ayen lɛali nutni, xas nneɛtaben, xas xedmen ayen imahat umi ur zmiren, axaṭer ur sɛan ara ttawilat. Lfilm amaziɣ, il ne bénéficie d'aucune subvention bac ad yexdem les films-ines. Ttemderdaḥen kan, ttazzalen à gauche à droite, kul yiwen amek ara yexdem s ttawil i yezmer bac ad d-yessali les films. Malheureusement, atan ulac waqila wi t-yewwin. Reste à confirmer, ma yella dɣa yeḍra-d wayakini, c'est vraiment, akken qqaren akkenni, inquiétant. Inquiétant pour ne pas dire grave, surtout, c'est vraiment grave. I tikkelt nniḍen, l'Olivier d'or ur t-fkan ara, ihi dakini deg winnat. Mazal à confirmer. Nniɣ-awen à confirmer, mazal ur d-confirmiɣ ara mliḥ ma yella dɣa fkan-t neɣ ur t-fkan ara, mais waqila ur t-fkan ara. C'est dommage, voilà, taki s ttṣawira, tettwalim-d la cérémonie-nni i d-yeḍran deg uxxam deg idles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. Voilà, ihi d wakini i d isallen deg icudden ar yidles. Ad nuɣal ɣer la JSK. La JSK, akken teẓram, niqal yella ulɛab Belqasmi yeblisi, aṭas llan wid imahat yetqellqen, ɛla ḥsab ayen i d-tessufeɣ ass-akini la JSK, tenna-d belli la blessure-ines, elle est pas vraiment très grave, d acu, ilaq-as ad ireyyeḥ azal n 10 yam, akka tettwalim, deg winat-agi, plus de peur que de mal pour Belqasmi. Donc, blessé, yexdem un examen, des examens médicaux, l'IRM, au niveau de l'hôpital de Chahid Mahmoudi, yenna-yak belli ilaq-as, yesɛa un problème i la cuisse-ines, meɛna ɛla ḥsab Docteur Jajwa, yettabaɛen tarbaɛt n JSK, yenna-d belli normalement ad yuɣal ad yelɛeb akka 10 n wussan. Ad nɛeddi dɣa directement ɣer, dɣa ad d-nesmekti dakini d Ɛibud Milud, ad t-icfu Rebbi, ata yeqqim dakini netta d Crif Mellal. Akken teẓram, yeḍra-yas un malaise ass n lmatch-nni contre Sṭif. Lḥemdullah, ssalamat, akken wen-t-id-nniɣ iḍelli, d sḍelli, nniɣ-awen, neẓra-t yeffeɣ-d di sbiṭar ass-nni, mbeɛd mi ifuk lmatch, s kra kan n ddqayeq mbeɛd, nerza l'hôpital, yeffeɣ-d, lḥemdullah, ssalamat, ad icfu Rebbi Ɛibud. Voilà, lexbar nniḍen icudden ɣer la JSK, d anejmuɛ i xedmen akkit la direction technique n la JSK, les entraîneurs de toutes les catégories, nnejmaɛen bac ad xedmen la prospection des talents, ad xedmen une prospection di lwilaya n Tizi Uzzu. Mbeɛd nettmenni, ncallah, ad tucin lwilayat nniḍen, ɛla ḥsab akken t-id-tenna JSK, donc ad xedmen une prospection, ad walin des jeunes joueurs akkagi qui sont capables ad ten-id-awin ɣer la JSK. Et donc, ncallah ad kemmlen mbeɛd ar lwilayat nniḍen, lwilaya n Bǧaya, lwilaya n Bumerdas, ar Bwira, aṭas iḥemmlen la JSK, aṭas ara yebɣun ad leɛben i la JSK, u diɣen aṭas seg wid imahat ileɛben mliḥ abalun, c'est l'occasion ad ten-id-tawi JSK, ad ten-tvaloriser, mbeɛd ad leɛben i la JSK neɣ anda nniḍen. Lmuhim, mbeɛd ad sen-fken tawwurt i ara ɛeddin ɣer professionnalisme ar wanda nniḍen. Donc, d wikini i d isallen, yeɛni, n wass-akini, nniɣ-as kan, tura ma tebɣam ad tessiwlem, y a pas de problème, mreḥba yes-wen, le micro est ouvert. Zgelli ssawleɣ-id Amal, Amal twulef tettiki-d i tedwilt-akini, dɣa ad ssiwleɣ, nniɣ-as ad m-id-ɛiwdeɣ d nekkini, donc d tamezwarut ara, imahat ara d-yawin awal, ad ssiwleɣ, d nettat ara d-yinin ma yella tebɣa ad d-tini. Voilà, normalement. Allô? Allô, azul fell-awen. Azul a Amal, ɛeslama, amek i tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah, kenwi yak ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Tesliḍ-d i yisallen akka i d-fkiɣ, neɣ ur ten-id-tesliḍ ara? Exactement, sliɣ-asen-d i début, mi tḥebseḍ teṣṣuniḍ, voilà. Voilà. Ihi, d acu ara d-tiniḍ, d acu ara d-commentiḍ? Ɣef wacu ara d-tawiḍ? Eh ben, écoute, oui, bah, ad nehder finat, ur ẓriɣ ara un peu, je voulais d-thedreḍ akken i tura yeblisi, voilà, faire des informations comme quoi il va bien, il y a rien de grave, c'est ça? Oui, oui. Belqasmi, joueur Belqasmi. Au moment du match, il est blessé parce que j'ai pas vu le match, voilà. C'est pas télévisé, du coup, voilà. Yeblisi di hna le stade, umbeɛd, bon, d wa, normalement, wwin-t yexdem les examens, normalement, c'est bon. Dans une dizaine de jours, yezmer ad d-yuɣal ad yelɛeb normal. Voilà. Alhamdulillah, l'essentiel, il y a rien de grave. Après, voilà, c'est une petite pause, après, il va se remettre, hein. Absolument. Eh ben, voilà. Ah ben, ad d-yefk Rebbi, inchallah, ccfa lɛaǧla, inchallah. Et puis, voilà, en gros, tebɛen akk les informations de merde, voilà. Neẓra belli je suis fidèle à l'émission. Eh ben, merci, merci pour votre fidélité. Eh ben, merci à toi. Après, l'émission-yaki kan, on pourra au moins ad nini lḥaǧa, ad nehder f lḥaǧa akka, surtout le sport, voilà. Bien sûr, bien sûr. C'est l'occasion, franchement, l'émission-yaki tgerrez, teɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Eh ben, ṣaḥa, merci. Mazal ar zdat, cwiya, cwiya, ma yella nexdem, nbalizi tilufa akken itlaqa, nezmer ad d-nettawi ɣef kul ḥaǧa. Mi meḥsub, nekk ssneɣ Leqbayel-nneɣ, ciṭuḥ kan ad dérapin, ciṭuḥ kan ad kecmen deg wayen ur nefhim ara, deg wayen, tiswiɛin, c'est pas, parfois c'est injuste, parfois d-tiniḍ kac ḥaǧa, mačči akken i tebna. Donc, oui, oui. Donc, ilaq ad netɛellem même bac ad critiquiḍ, il y a une manière de critiquer, mačči ad sfuttiḍ neɣ ad neɛreḍ deg yiwen, neɣ ad uxmeḍ, voilà, c'est ça le, bɣiɣ ma nessiweḍ, on va débattre de tout, hein, i kul ḥaǧa, y compris tasertit, ya meɛna ad tent-id-nini s tid leɛqel. Mačči yiwen ma tkerheḍ neɣ ur tebɣiḍ ara, ad wteḍ kan, serreḥ kan. Voilà. Eh ben oui, ben oui, am akka, dans le but, ma tmihḍer, tin qqaren Leqbayel-nneɣ, ula d sin ma ttmeccawen, ad d-ifk Rebbi, win ad d-mmeccaw, ad nemsefham, c'est-à-dire, d ayen ifas tiniḍ ad k-d-yaru, yeffeɣ ara le sujet, tu vois. Voilà, absolument. Ilaq leɛqel d lmeɛqul. Il faut des arguments. C'est pas, ayen amek i s-qqaren, mačči d aɛeggeḍ, mačči d nneɛlat, mačči, il faut des arguments. Non, non, non. Voilà. Non, awal n diri ur d-yettawi ara s wayen n diri. Ɣas yiwen iruḥ-ak s wayen n diri, keččini ruḥ-as s wayen ilhan. C'est comme ça. Absolument, absolument. Voilà, xaṭer am akka, yiwen ad d-ihder awal n diri, wayeḍ diri, wayeḍ ad d-ihder, après ça va partir loin. Voilà, c'est des dérapages, ayen, umbeɛd, imaginons yiwen ad d-yewwet deg wayeḍ, ad d-yesmeḥsis i l'émission, umbeɛd ad t-ijreḥ, ad t-ijreḥ s wawal, mačči am ticki yeskaddeb fell-as, d lekdeb i d-yenna fell-as, neɣ ayen, amek ara iḥus? Nekk, j'imagine, nekkini, ruḥ. Faut se mettre à la place de la personne, tu vois? Voilà, absolument. C'est ça. Axaṭer, am akka, bnadem bac ilaq ad s-tḥesseḍ ma ad d-ihedder, ilaq ad s-tḥesseḍ jusqu'au bout. À partir de là, mbeɛd ad tanaliziḍ les choses ma teqqimeḍ weḥd-k, ad twaliḍ anda i yedirapi, anda ur yedirapi ara, anda yesɛa lḥeqq, anda ur yesɛi ara, tu vois. Et c'est ça, ma d lebɣi, on va débattre, ad d-nini, yiwen il gère mal, neɣ yiwen yexdem yir taluft, neɣ on les critique, on explique comment éviter le genre-nni. Mais sans déraper, sans, bla ma nettak-d yir awal. Yir awal diri-t. Oui. Voilà. Nniɣ-ak, des fois, mačči d awal ad d-tiniḍ keččini, ay yefhem walbaɛḍ-nni. Oui, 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 absolument. Donc, en quelque sorte, on peut dire, je suis pas responsable f wayen i tfehmeḍ keččini. Tfehmeḍ? Oui, oui. Nekkini tura ma ad d-iniɣ, je sais pas, lḥaǧa, kečč ad tfehmeḍ akken nniḍen, c'est ta faute, keččini tfehmeḍ akken nniḍen. Ilaq, surtout ma tessneḍ albaɛḍ ur yezzigzagi ara, ni à gauche ni à droite, ma ad d-yini awal, d awal-nni i d-iqsed, ur d-iqsid ara autre chose. Mais, Amal, ticki yiwen weznen lehdur-is. Ma weznen lehdur-is, ur yezmir ara ad yeɣleḍ yiwen. Ma yewzen, c'est des arguments constructifs qui sont réels. Ur yezmir ara ad yewqem, ad yeɣleḍ wabɛaḍ. Donc, même yiwen, s'il est critiqué, ad k-yini, wallah, d ṣṣeḥ, waqila ɣelṭeɣ, je vais me corriger. Voilà, c'est comme ça qu'on avance. Oui, oui, c'est sûr. Daɣen qqaren-ak Leqbayel neɣ d tidet i iqerḥen. Voilà. Oui, oui, bien sûr. Et tidet, il faut la dire, maɛlic. Oui, absolument. Ma teẓriḍ ihḍer-d, yenna-d n'importe quoi, yuman ur iman ara, ça change rien, il faut pas se rabaisser. Voilà, tout simplement. Absolument. Après, voilà, c'est comme ça. Kul yiwen taqbaylit-is, kul yiwen amek i yefhem. Voilà. Il faut un peu de tout bac ad yili un monde, hein, c'est comme ça. Absolument. Acu awen-d-nini, awen-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ncallah, tanemmirt-im a Amal. Merci beaucoup, Mehdi. Lehna, et puis à la prochaine fois, ncallah. Ṣaḥa, ncallah. Aya. Aya, nsellim ara ɣef Leqbayel anda ma llan. Mreḥba, slam-im. Tanemmirt-im. Aya, bslama. Ṣaḥa, merci. Donc, d Amal i d-yewwin awal, Lwennas, llan wid i d-iceyyɛen des messages dihina. Wala yekcem-d Takfarinas. Takfarinas. Allô? Aywa, Takfarinas. Ɛeslama, Takfarinas. Azul a Muḥend. Amek i tettiliḍ? Ça va? Azul fell-ak. Amek? Ça va? Tu vas bien? Ça va, sul fell-awen. Aql-aɣ cwiya, cwiya. Ah, nefreḥ, aql-aɣ nefreḥ la JSK rebḥen. Voilà, atan terbeḥ. Atan terbeḥ-d, wid lmatch-nni. Voilà. Ah, ilaq pour le moral, ilaq pour le moral des joueurs, ilaq pour les événements, ilaq ayen akken iɛeddan, akk ilaq lmatch. Absolument. D amuḥ. Absolument. Oui. Amek, quand même, on regrette les actes de violence ni le stade. Ça, c'est quand même regrettable. Là, c'est malheureux. Là, c'est malheureux parce que quand même, il faut donner un exemple. Nekkini d ayen i yi-iserken ciṭuḥ, ungar-agi, nekkni s Leqbayel, nuɣal nessexṣar. C'est pas normal. C'est normal. Tura ma tfeqɛeḍ neɣ tennerviḍ, ruḥ wet lḥiḍ, neɣ wet, ruḥ ar wasif, ad tɣenniḍ, neɣ je sais pas moi, neɣ anda, mačči s akka ufqaɛ-ik, mačči ad taweḍ lemwas ar lstad bac ad tewteḍ lɣaci, neɣ ad yexdem akken s-yenna Muḥya. Teẓriḍ d acu i s-yenna Muḥya? Muḥya, ouais, yenna-yas, yenna-yas ad k-wteɣ, yenna-yas ayen ara yi-tewteḍ, yenna-yas wet-itt debout, a Lezzayer. Voilà, wet-itt debout, wet-itt ar wasif, wet-itt ar uzaɣar, wet-itt ar iɣẓer, ruḥ ad tɛuḍ ar iɣẓer, anda ẓran nekkini. Ayɣer ad tewteḍ lɣaci? Pourquoi? Wet igiṛṛu, ayen ara yi-tewteḍ nekkini. Wet igiṛṛu. Voilà, wet lgaṭu, wet lḥaǧa, lmakla lɛali, wet bien, tu te sens bien. Ayɣer, ayɣer? Pourquoi ad tɛuḍ à la violence? Pourquoi? Voilà, ça ne sert à rien. Il faut se calmer, il faut s'exprimer d'une autre façon, خلاص. Voilà. Je propose à Chérif Mellal. Il va faire la sécurité. Ils attendaient pas la police nationale. Ad iwali i tuddar n Leqbayel, ad yawi des jeunes sérieux, compétents, i ifehmen, ad xedmen la sécurité, ad ten-xellṣen. Tura ma d idrimen i ixuṣṣen, ad xellṣen akka dagi, am Marikan, am Kanada, am Fransa, ad sen-necka ad xellṣen la sécurité, ad xedmen, ad yawi arraw n tfamilt, ad xedmen la sécurité di Tizi Uzzu, prochainement, ad xedmen la sécurité, bac lɣaci, les familles ad ruḥen ad walin lmatch, et puis ad nejmaɛen ar ixxamen-nsen. Wallah, d awal lɛali, a Takfarinas. D ṣṣeḥ. Aḥeqq, ma d ṣṣeḥ. Tura ma bac ad xellṣen les agents de sécurité-agi, ad xedmet dagi une quête dagi, ama arrac-nneɣ dagi, quand même, ẓran amek tella teswiɛt. Il y a pas de problème, ils vont aider. Ad nxedmet une quête pour la JSK, ad nɛawen, ad nxelleṣ, nekkni nxelleṣ les agents de sécurité, ɣef les familles, ɣef les joueurs, ɣef les supporters de la JSK. D ṣṣeḥ. Wallah, d awal lɛali, meḥsub ad ruḥen. Parce que ça va pas continuer comme ça. Parce que aql-aɣ nuɣal d taḍsa, heddren fell-aɣ lɣaci, ad taḍsa fell-aɣ lɣaci, a Dda Muḥ. D awal lɛali. Ça n'a pas de sens. Là, c'est une bonne suggestion. Si c'est possible, si ça peut se faire, pourquoi pas? Ad ruḥen, Xaṭer ḥala nekkni, ḥala nekkni i ixedmen la sécurité iman-nneɣ. Parce que tura la police-nni, wi iruḥ-d, wi kunwi s-id-iruḥ. Mais nekkni, on a besoin de, cwiya, huma-agi, din i Wijima, xedmen les nuits de Ramadan, à l'époque. L'année passée, peut-être. Iruḥ même Crif Mellal ar dinna. Eh ben, des familles, d igerdan, d imɣaren, dinna ttruḥun ttwalin des soirées, ulac ccwal, ulac inat, ulac menɣi, ulac. Tamam? Oui. Ayɣer yessawal ara, yeɛni yesɛa ameddakel-is, winna Tegzirt, uqcic n Tegzirt, xyal n isem-is akken tura. Ɛaziz. Ɛaziz, voilà, Ɛaziz. As-isawel, as-ini a weddi, wali-d arrac-nni, un peu partout en Kabylie, ad d-yawi arraw n tfamilt, des gens i ifehmen, i yesɛan leɛqel, ad xedmen la sécurité dans des matchs, les matchs de la JSK. Parce qu'on n'attend pas de xedmen lecɣal. Parce que atan, ara-d kan, bac kan ad d-nini kan leḥwayeǧ amek llant. Yeɛni, en réalité, yeɛni, ẓriɣ kul yiwen amek ara yefhem, yeɛni, on risque d'être critiqué pour ça. La police, elle fait, txeddem ayen mi tezmer. Ad k-t-id-iniɣ ṣṣeḥ. Ur tezmireḍ ara, ǧǧi ad fakeɣ, ǧǧi ad fakeɣ, ǧǧi ad fakeɣ. Nekk ad k-id-iniɣ yiwet lḥaǧa, c'est la mentalité n bnadem. Imaginons tura le virage, le virage. Le haut du virage, ad tceyyɛeḍ des policiers ar dinna. Qu'est-ce que ça va créer? Il y a certains, ils sont gênés ad tekcem la police gar-asen dinna. Ils veulent ad walin match, ad walin weḥd-nsen, ils se sentent en sécurité, neɣ ayen, mbeɛd ḍerrun des incidents, c'est tout. Mais anda nniḍen, les portes, deg winat akkit, ils font le maximum, ayen zemren, wid nutni, d acu. Non, Dda Muḥend, Dda Muḥend. Mačči, c'est pas pour défendre quoi que ce soit. Mais c'est une réalité. C'est une réalité. Yiwen n lweqt, yiwen n lweqt, ad nruḥ, ad ruḥeɣ le stade, il y a quelques années, wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ les carrés akkit, ilaq ad sen-tezzi la sécurité, ma ulac ur ttɣiman ara tranquille. Tura, lḥemdullah, lḥemdullah, non. Tura, il libère. Les gens ttruḥun-d ad walin le match, la majorité des supporters, la police txeddem, sécuriser des endroits bien précis. Umbeɛd, anda nniḍen, llan, c'est les supporters, ad qqimen, ad nzhen, ad walin. Voilà comment ça se passe. Donc, est-ce que kul yiwen ad s-tbedd la police, ad tɛasseḍ? Le problème qui se pose, c'est vrai qu'il y a une particulier, quelque chose de particulier entre le Leqbayel, la police, la gendarmerie, c'est ça le problème, il est là. Parce que, en fait, il y a quand même, depuis 2001, il y avait quand même, il y avait quelque chose, net, tout ça, il y avait toujours, il y avait quelque chose qui ne va pas. Mais bien, voilà, un peu partout. Ça va simplifier les choses. D waki nniɣ-d d lɛali-t. Nniɣ-ak d lɛali-t, ça va simplifier les choses. Ça veut dire, il y a mieux ça, non. Voilà. Tura, amek cfiɣ nekkini tura. Aǧahen ubaṭwar, ṣḥab ukk n ǧahen Bwasif, ar Bwasif akin ar Wagnun, akin d-ittruḥun ar d-ttɣimin dinna. Aǧahen, isem-is le virage, ṣḥab ukk n Larba, ṣḥab Tizi Uzzu, tout ça, d-ittruḥun ar dinna. Kul yiwen, as-nefken wid-nsen. Dinna, ad xedmen la sécurité. Oui. Umbeɛd, acu yeḍrun dinna, quand même, win, mi s taddart-ik, neɣ mi s, gla teẓriḍ, isem-ik tessneḍ. Ad yettqerrib ara ɣur-k, il va te respecter. La police, voilà, il y a des gens, oui, yeskeṛ, oui, yeẓṭel, oui, kul yiwen amek, teẓriḍ, amek la société-nneɣ. Alors, d wid-nneɣ i ilaqen. Fehmeḍ? D ṣṣeḥ. Non, je sais pas si vous êtes d'accord avec, je donne mon point de vue, je donne, nekk ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, wallah, c'est une idée d lɛali-tt. D lɛali-tt. C'est une bonne idée, parce que, ok, vas-y, Dda Muḥ, smaḥ. Nniɣ-ak d lɛali-tt l'idée. Akka tt-id-tenniḍ, d lɛali-tt. D lɛali-tt, d lɛali, lukan ad d-isel Crif Mellal, ad tt-isel, ad s-ihder i Ɛaziz-nni, parce que xaṭer nekkini, on a vu l'exemple i Wijim, asmi xedmen, yenna-d keččini, les fêtes-nni, Ramadan, asmi s-linat, ttruḥen des familles partout dans la Kabylie, anda ttruḥen dukli, ami Tigzirt, ami Micli, ami Larebɛa, ami Tizi Uzzu, ami Bgayet, partout ttruḥun. Yettɛeddi nnig ala niẓa, c'est un plaisir, yettili lɣaci, taḍsa, imɣaren ad ferḥen, igerdan ad ferḥen, timɣarin ad ferḥen. Et c'est ça qu'il faut, il faut mettre ça, ces exemples dans le, Absolument. Eh ben, l'idée, elle est lancée. Bah, j'espère, parce que, attends, parce que tura, مثلا, la police, la police, après la police, voilà, ouais, des provoqués, voilà, un petit peu sensible avec le corps de sécurité, hein. Absolument. Win bɣiɣ ad k-t-id-iniɣ. Nniɣ-ak tura ma kul yiwen ad s-txedmeḍ la police ad t-yettɛassa deffir, c'est pas possible. Donc, akka l'idée, on va s'éduquer nous-mêmes, ilaq ad nekni ad netturebba s yiman-nneɣ. Tfehmeḍ, bien sûr. Eh ben, tanemmirt. Mais je regrette, là, je regrette. Là, sincèrement, ça m'a touché un petit peu, mais voilà, comme disent. Le match n'est pas télévisé, mais il y a sur Facebook, sur Dorénavant, je te propose quelque chose. Ad txedmeḍ ayen, si ulac télévisé, ad txedmeḍ chaîne télévisée le match. D acu, non, mais là, je dis que tfehmeḍ. Kunwi, ce que vous ne comprenez pas. Eǧǧ-iyi ad k-id-sfehmeɣ, Takfarinas. Ilaq ad teẓrem belli le match, tous les matchs du championnat, les droits de transmission sont achetés par la télévision algérienne. D'accord ? Ah, d'accord. Ok. Donc, si tu filmes une séquence, ma bɣan l'ENTV, une séquence, ad twalin ad tt-id-diffusin, même les chaînes nniḍen, les chaînes privées, amer ad tent-id-diffusin, ils peuvent être poursuivis en justice, u ad ttxellṣen ɣlayet. C'est pour ça d-nettawi ara, c'est pour ça nekkni, teẓriḍ d acu i nezmer ad d-nawi nekkni? Nezmer ad d-nawi l'ambiance-nni d'avant-match, une fois yessifli l'arbitre, memnuɛ ad tṣewreḍ. C'est interdit. Ok, alors, j'ai proposé, je savais pas, ça se passe comme ça. Tella leḥwayeǧ nniḍen, ayen yeḍran, par exemple, les à-côté, d acu iḍerrun, public, ayen ata, winna, on peut filmer. Neɣ imi ara ifak lmatch, imi ara ifak lmatch, ilaq ad teẓreḍ yiwet lḥaǧa, même les joueurs, pour les interroger, ilaq ad ten-tawiḍ ɣer yiwen umkan qqaren-as, c'est un panneau. Un panneau de publicitaire, ilaq ad ddun sponsor, ad ddun. Ma ulac ad d-ruḥen ɣur-k ad k-inin ala. Tu n'as pas le droit d'interroger un joueur, neɣ. C'est pour ça mi ara truḥeḍ les entraîneurs, ttawin-ten-id ar yiwet la salle, deffir-s il y a un panneau publicitaire, les sponsors akk, JSK ad ddun, les marques-nsen deffir. Et tout est réglé akkagi. Ça fait partie du jeu. Donc, ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ le direct, ad ak-id-xedmeɣ un direct syin-a, j'ai pas le droit. Au contraire, ma Ah, ok, d'accord, moi, j'ai proposé ça, voilà. Ah, mais tfehmeḍ, j'ai compris, c'est normal. Les droits d'auteur, c'est normal, c'est tout à fait normal. C'est comme, parce que la télévision algérienne tuɣ le match, tuɣ-it le match. Akka, droit de transmission, les images d nettat. Umbeɛd, même les chaînes privées, les chaînes privées, ma bɣant ad sɛeddint des séquences, le but, ayen akkit. Ilaq ad t-id-aɣ ɣer l'ENTV. A Dda Muḥend, juste un instant, je pose une question. Ima ur télévision ara, ça veut dire, ils ont pas le droit d'empêcher des gens qui vont téléviser le match. Les droits. Il faut acheter les droits. Ad truḥeḍ ɣer l'ENTV, ad s-tiniḍ, je veux téléviser le match flan. Mais ils n'ont pas télévisé, ils n'ont pas télévisé. Tous les droits, uɣen pour tous les matchs. Ah ouais. Uɣen-ten. Ah ouais. Ah oui, uɣen pour tous les matchs. Télévisé. Acu ara takmam, xas akken ur ixeddem. Tuɣeḍ. Ur cfiɣ ara taqsiṭ n télévision algérienne, l'équipe nationale telɛeb dans un pays africain, umbeɛd, ayen beIN Sport neɣ amek, tessuli les prix bezzaf. Umbeɛd, la télévision algérienne, ils ont trouvé un truc, ils l'ont piraté. Piraté. Umbeɛd xellṣen, ils ont payé. Ils ont payé cher. Xellṣen une amende. La, xellṣen une amende très chère. Plus que ce qu'ils leur ont demandé. Eh, alors, ad truḥeḍ tura nekkini ad ruḥeɣ ad s-iniɣ ad d-filmiɣ, ayen ad wen-id-xedmeɣ direct, umbeɛd ad d-ruḥ l'ENTV ad d-tini tukerḍa les images-nneɣ, tukerḍa ayen, tura il faut payer. Dinna umbeɛd, amek? C'est ça le problème. Voilà. Moi, je savais pas comment ça, parce que, juste parce que la fois passée, on était frustrés. Parce qu'à un moment donné, nettraǧu ad nwali le match en direct, mais finalement, il n'y a pas de match, alors. Non, ur d-ruḥ ara l'ENTV. Abrid-agi ur d-ruḥen ara, ur d-wwin le matériel-ines, teẓriḍ acuɣef, parce que lḥala ça ne va pas. Ah ouais, ouais, le vendredi, il y avait quand même, il y avait des manifestations, il y avait des... Teẓriḍ, sɛan des caméras, des caméras qui coûtent très cher. Ma k-id-awin ar dinna, k-id-awin waḥed setta les caméras neɣ acḥal. C'est très cher, les caméras-nni. Mebla tura le camion-nni-nsen qui coûte, winna, c'est des milliards qui coûtent. Le camion-nni de transmission, les câbles, ayen ad awin. Alors, imaginons ad yeḍru un mouvement, neɣ kac ḥaǧa akkagi, de foule, ad sen-yerɣ neɣ kac ḥaǧa. Donc, ils ont jugé de ne pas ramener le matériel. Voilà. Ouais, de toute façon, nutni i yeẓran amek tella teswiɛt. Voilà. Lmuhim, parce qu'à un moment donné, kini qqimeɣ dagi, ad twali, ad traǧuɣ le match, ad xedmeɣ. Après, là, je vais arriver en retard, c'est pas grave, mais finalement, il y avait rien. Hein? La prochaine fois, amek i txeddmeḍ? Kcem ar unat, kcem ar, amek i s-qqaren, ar radio Tizi Ouzou, neɣ la chaîne 2. Généralement, ils font une transmission, akkagi, sonore u xlaṣ. Voilà. Ah, am zik, am zik, ama l'avenir, l'Afrique, la JSK. Voilà. Ad tadiḍ la radio, asmi l'avenir, Cameroun, ad tfeṛ radio, ad tfeṛ radio, ad tsel i match. I Ṣṣeḥra, cfiɣ nxeddem i Ṣṣeḥra, Ḥasan Mesɛud. Ad ma ɛuc inat, yalla, ad imarki. Eh ben, akkagi, voilà. Takfarinas. Merci, merci d'avoir participé. Ah, tanemmirt, tanemmirt, et puis bon courage pour la JSK. Yerna tan waqila, smeḥ-iyi, ad d-rnuɣ kan wawal d amecṭuḥ. Alors, vas-y, vas-y. Et je vois quand même, atan l'USMA, ils ont perdu, il y avait 5 points d'avance. Je pense qu'il y aura quelque chose, il y aura quelque chose prochainement. Inchallah. La JSK doit aller J'espère qu'on va avoir quelque chose. Et bon courage pour l'équipe, et Chini, et Mlal, et toute l'équipe. Merci beaucoup. Et bon courage pour l'équipe de la JSK. Oui, merci à Takfarinas. على خير. صح. تمام. Allez, jawla. Bon courage. Tanemmirt, Takfarinas i ɣ-d-yessawlen ihi. Voilà, donc, tzemrem wid kunwi ma tebɣam ad d-tekkim, allez-y, mazal ciṭuḥ. Aywa. Aywa. Allô? Allô? Allô, Dda Muḥ. Azul, ɛeslama. Azul fell-awen, azul fell-ak, d aḥmayan. Azul, efk-aɣ-d l'appel vidéo-inek. Ad k-tt-id-nmudd a Dda Muḥ dagi, hop. Aywa. Voilà. Aql-aɣ a Dda Muḥ. Aywa, très bien. Smeḥ-iyi kan dqiqa, ad k-id-kadriɣ. Kadri-d, kadri-d. Ala ci xedmeɣ, xedmeɣ transfert d'appel. Ay, ay, ay. Voilà. Un instant, hein. Un instant, bac ad d-ssaliɣ. Ah, ay, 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 ala ci xedmeɣ akkagi. Ala ci xedmeɣ. Ssineɣ ad selḥuɣ Viber akini. Maɛlic a Dda Muḥ, تعلم، تعلم، نتعلم. Wallah, netɛellim, wallah, je n'arrive pas ad t-id-uqmeɣ. Hada kan ma kupiɣ-ak ɛiwdet, ma kupiɣ-ak ɛiwdeɣ. Ɛiwdet. D'accord, parce que ak-d-ɛiwdeɣ, inchallah ad teṣfa. Voilà, parce que bloqué quelque chose dakini. Arǧu, arǧu, ak-d-ɛiwdeɣ, arǧu. C'est un blocage. C'est un blocage. Ɛiwed-iyi axir. Voilà. Ɛiwed-iyi axir. Voilà. S acu i tuciɣ, ibloki. Ɛiwed, neɣ akken ɛiwdeɣ ma tebɣiḍ. Voilà. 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 Azul. Azul, ɛeslama, wallah, je n'arrive pas ad t-id-ssaliɣ. Ẓriɣ acu ɣef akkagi. Ayen akka. Dayen, maɛlic, ma ulac l'image, Ah, xaṭi, xaṭi, normalement, ad teffeɣ. Yettbloki unat akini. Je n'arrive pas à comprendre acu. Ivirusi umikru-nni-ik a Dda Muḥ. Anɛam? Ivirusi-yak, ivirusi. Ara t-id-afeɣ, ara t-id-afeɣ. Ruḥ kan. Ad truḥ, ttawil-ik. Ini-aɣ-d kan ansa i d-tessawaleḍ déjà, ansa? D Saɛid i k-d-isawalen, seg unat si Saɛid. Californie. Ala, sslamek. Saɛid. Aywa. Axdem plein écran. Axdem plein écran. Xdem-d, xdem-d akken ad nban, ad ɣ-d-walin, ad nesɛeddi awal, ad slen. Ay, ibluki-yi, d acu ara k-d-iniɣ. Ibluki, a Dda Mu, twalaḍ, d zzher-agi ur t-nesɛi ara, twalaḍ. Xedmeɣ plein écran. Wallah, ibluki, wallah lɛaḍim ara ibluki. Aywa, ça y est, ça y est, ça y est, dayen, dayen. Dayen ufiɣ. Dayen? Ah, ça y est, tettbineḍ avec akaskiḍ-ik i New York, yak? Ala takaskiḍt, xaṭi, xaṭi, c'est San Francisco, Oakland, San Francisco, c'est la Californie. San Francisco, ala sslamek. C'est l'extrême ouest, ad d-sawleɣ, ad sen-iniɣ, a weddi, qqimet tranquille, ad nwalit lmatch, ad thennim, ad teɣliḍ di ssiman, ad temmteḍ, ad yebbeḍ uqerru, ur tesɛi ara baba-k usak-ilawi. Ulac les moyens. D ṣṣeḥ. Neɣ ala, ad iruḥ meskin uẓawali, yebɣa ad iwali lmatch, 50000, ad yejmeɛ lefrak ar lefrak, umbeɛd ad d-itlexxer di l'hôpital, umbeɛd ad d-itlexxer yesɛa ara même pas ad d-yaɣdu. Ah, nnin, ad ǧǧen argaz-agi ad ixdem, atan ixeddem de bon cœur, à chaque fois ad nettɛawad, ad nɛawed, y a pas de problème. Ah. Oui, oui. D awal lɛali. Aṭas n ṣṣaḥa, bah, c'est normal, il y a des hauts, il y a des bas, di ddunit tella tsawent, tella tkessart, tella, yella le plat. Alors, c'est comme ça, le football, ad trebḥeḍ, ad txesreḍ, ad d-tawiḍ match nul, umbeɛd ad telḥuḍ ar zdat. Le meilleur, win iṣeḥḥan lmux-is ad iɛeddi, win iṣeḥḥan ara ad iɣli lqaɛ. D ayagi kan. D awal lɛali. Pour la sécurité, aqcic-agi d-ihḍren akka Takfarinas, aṭas ṣṣaḥa, c'est vrai. Mais ur tezmireḍ ara, ma s-tenniḍ, ur tezmireḍ ara ad tɛasseḍ. Kul yiwen ad s-taɛḍa aɛessas, ça va pas. Alors, kul yiwen ad ibeddel iman-is, kul yiwen ad iseggem iman-is, ad iqqim deg umkan-is, ad iqqim tranquille. Ur ihedder ara n'importe quoi. Ad tcari ma s tilifizyu deg uxxam, ad tferreǧ lmatch, ad tesli i lehdur di tilifizyu. Si d lɛib, d lɛib ameqqran. La, d lɛib. D ṣṣeḥ. Lɛib, lecɣal-agi akk ilaq ara nekkni zik, Leqbayel nettwassen s nnif d lḥerma, ur nhedder ara n'importe quoi. On était un exemple. Zik nella des exemples. Umbeɛd nuɣal s des mauvais exemples. Ḥaca li ma yestahel, ɛla kulli ḥal. Absolument. Il faut dénoncer, il faut dire la vérité. Ilaq ad d-nini ayen yellan, ayen yellan. Qerḥet tidet. Oui, oui. Ilaq imdanen. Argaz-agi ixeddem un projet. Argaz-agi ixeddem un projet, ad t-neǧǧ ad ixdem un projet. Atan yewwi-d winna, atan ad ibnu centre de formation. Illa wayagi zik, ulac. Mi wagi yewwi-d. D ṣṣeḥ. Ad t-neǧǧ ad ixdem, ad t-neǧǧ ad ixdem. Han yewwi-d irgazen akk ad ixdem. C'est normal. Oui. Am akken kina le proverbe-nni français, les caravanes passent, les chiens aboient. Absolument. Ixeddem, rah ixeddem, ixeddem, ixeddem. Sɛiɣ la capacité xir, iruḥ, ɛawen-it, efk-as tikci. Neɣ zik, neẓra akk amek lḥant temsal dinna yakk-lli, ṣafi, tuɣal ar zik. Bac ad tavansi, nekkni ad nettuɣal, non, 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 xaṭi. Atnan rebḥen lmatch. Iwacu ccwal d, ɛla kulli ḥal, si zik i yella ccwal di le virage et tout ça, il y a des conflits. Ça se comprend, mais quand même, pour, hey, là. Oui. D ayagi, voilà, ilaq ad ferḥen parce que nerbeḥ, newwi-d 3 points, aql-aneɣ 5 points d'écart. Oui, oui. C'est des jeunes, yernu s ulac, s ulac par rapport à l'USMA, par rapport au Mouloudia, tẓerreḍ iṣurdiyen i ṣerfen, wwin des joueurs, c'est des sommes colossales. Oui, oui. Nekkni, cti, muqel cti acḥal s-yettmuddu, ah? Kun ad ẓreḍ acḥal s-yettmuddu par mois, par rapport à Ferḥani, je sais pas, les joueurs-nni yellan uqbel-is, si. Mi yusa-d, yewwi-d un projet deg uqerru-s, yenna-t-id, yenna-yak nekkini kif kif-iten akk, c'est le même niveau. Le même niveau des joueurs, ṣafi, JSK bac ad tleɛbeḍ ɣur-s, iḥebbel-ik, ilaq mačči d nekkni i iḥawten les joueurs. Il propose pour des joueurs, ruḥen, Allah isahel, mais JSK d JSK. Keččini truḥ ad tleɛbeḍ aseggas, tessneḍ ayen ad tfantiḍ, aseggas après ad teɣliḍ. Ma tusiḍ-d ar JSK, yezmer ḥal ad yali niveau-is, ad truḥeḍ à l'étranger, ad truḥeḍ un peu partout. Oui. Dagi, wala, ça fait mal, mi sxedmen akken i wten, tẓedmen, c'est cagé, ça fait mal au cœur. Bien sûr. C'est-à-dire, ça. Umbeɛd neqqar ayɣer la police, ayɣer la police ad tekkat. Aql-i d nekkini tuka d apulis ad d-aseɣ ad xedmeɣ, ad d-awiɣ tabagiṭ i warraw-iw, ad tlexraw tni s lmus, anwa i iɛekkcen arraw-iw? Umbeɛd ad nuɣal ad neqqar aɣ-kkaten la police, aɣ-kkaten la, asegmi menna. Oui, oui. Ayɣer dagi, di tmura-agi anda akka ttṛebban akka lɣaci, ttseggmen iman-nsen, kkaten la police dagi. Dagi kkaten s rṣaṣ, ad txedmeḍ lḥaǧa, ça va pas, ad tettru yemma-k wala ad tettru yemma-s. C'est ça. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ulac dinna la. Oui, oui. Xaṭi. Bac ad qeɛden iman-nsen, c'est normal. C'est comme ça, Machiavel, comme un loup. Il demande, à chaque fois qu'à ce moment, il demande plus. À chaque fois, ce lḥaǧa, il demande plus. Alors, Ilaq lqawanin, ilaq ad nrespekti lqawanin. Timura swayes ɣ-d-ǧǧat, swayes ɣ-ifut, c'est le respect de la loi. Yernu surtout, ad d-tiniḍ wagi flan, wagi flan. La loi au-dessus de tout, akk, nnig akk medden akk. Le président de la République terreḍ deg usar arma d simple citoyen. Ad nrespekti neɣ win ar Muḥ Tawil a ɣ-juge. Mais annect-agi i yellan la différence gar tmura développées akked tmura yerran deg usar. Ccɣel-agi akked ttrebga n umdan, l'éducation de l'individu. Ilaq ad netturebbi am akken nxeddem deg uxxam-nneɣ, nxeddem di berra. Ainsi de suite. Si tu te comportes am akken ad tcomportiḍ zdat gma-k, d baba-k, d watmaten-ik, di berra c'est kif kif. C'est tes frères, c'est tes sœurs. Absolument. Voilà. Ẓriɣ win d-yennan, ur ẓriɣ ma d Takfarinas neɣ anwa i d-isawlen la dernière fois, yenna-d nekkni dakin i Lkanada, yenna-d i Lkanada, bnadem, yenna-d, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, par exemple, akkagi, ad d-truḥeḍ, ad d-tafeḍ yiwen yettxezzir-ik-id s imeddil. Yettxezzir-ik-id d'un mauvais regard, s imeddil, akken qqaren nekkni. Yenna-d tzemreḍ ad s-déposiḍ plainte fell-as, ad xedmen lbeḥt fell-as, il faut qu'il explique acu ɣef i k-id-yexẓer yir axezzur-nni. Parce que ça peut cacher une intention criminelle, ça peut. Yenna-d yeɛni anda imdanen leḥḥun ṣṣbeḥ, ma temlaleḍ-d yiwen, il vaut mieux lui sourire. C'est comme ça. Ah oui, yella waya, yella waya, soit ça, akka, yella waya-agi d ṣṣeḥ, ilaq ad teḍseḍ i lɣaci, dagi ttaḍsan akk i lɣaci, ki d-imagar ad d-yeḍs, ad d-icmumeḥ, c'est gratuit. C'est gratuit, ula d ddin-nneɣ yenna-d ad tecmumḥeḍ deg wudem n gma-k d lḥasana, d lḥasana, voilà. Umbeɛd ad d-taseḍ ar tagi, ad d-tafeḍ ṣṣeḥ, ayen akken d-yenna, ayen akken d-nenna di ddin-nneɣ, kul ḥawa di ddayanat akk nniḍen, lecɣal-agi. C'est kif kif, c'est l'éducation, kullec d ttrebga, ddamu, kullec d ttrebga, d lekteb, d lekteb. Ẓiḍ ak-d-iniɣ, ma yezri Ayt Mangellat, win yebɣan ad tbeddel, ad ibeddel iman-is. Si tu ad tbeddleḍ iman-ik pour le sens positif, ar wayen yelhan, yelha. Kečč un exemple, wayeḍ ad k-id-yeḍfer, wayeḍ, akken akk ad tbeddel akk la communauté, ad tbeddel après toute une nation. Toute une nation. Mačči kan sur, mačči kan di lfutbol, mačči kan di lfutbol, di lstad, mačči kan di lstad. Wallahi lɛaḍim, ad truḥeḍ aniwer k-yehwa. Quand même, on était di tmurt, smeḥ-iyi kan, truḥ l'appel vidéo. Truḥ, truḥ, truḥ l'image. La, di tmurt, on était étudiants et tout ça. Ulac, tettafeḍ rryabat d imeqqranen, ad sexṣaren, soit sexṣaren s ifassen-nsen neɣ s iqmacen-nsen. Alors, ad ten-id-ihdu Rebbi, ad ɣ-d-ihdu akk, ncallah. Voilà, ncallah. Cwal akk ɣef tmurt, ɣef tmura akk. C'est tout, dagi kan i d-mazal ad d-nini. Axaṭer ça reflète, mačči kan akkagi ad ibeddel kullec. La vie socio-économique reflète sur la vie individuelle. Dagi bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Axaṭer nit, kullec, kullec d, ma ifat yerwa umdan, ur yetteffeɣ ara berra ad yaker. Ma ifat yella wanda yedifuli umdan, yettruḥu ara ɣer lstad ad yergem, neɣ ad, ad yili lstad, c'est un stade. Ad twaliḍ lmatch, ad tsupportiḍ, c'est tout. Ulac, ur tetteffɣeḍ ara sur le, ur tetteffɣeḍ ara si le sport-nni, neɣ acu. Mais ma ifat kullec yeɣleq a Dda Muḥ, am la presse. Am la presse ma tesra lqahwa, neɣ am tkukuṭ ma terḍel-as si qur ad d-yub, c'est comme ça. C'est comme ça. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? D awal lɛali. Ma kullec yettwaɣlaq, ad d-iffeɣ lestad, lestad c'est un moyen de ad tessufɣeḍ. Absolument. C'est tout. Voilà. Sinon, acu ad d-nini, nmenna en général lxir i tmurt, ncallah. Ncallah. Ncallah ad d-ifk Rebbi ayen yelhan. U ncallah le projet la JSK ad ikemmel. U ncallah de bons résultats. Pourquoi pas le podium, voilà, neḍmeɛ cwiya, les jeunes-agi, ilaq ad asen-nessekcem la pression. Ad xedmen, voilà. Tanemmirt-ik. Dagi sɛiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Merci a Saɛid, tanemmirt-ik imi d-tekkiḍ. Bonsoir et bon courage. Taksa wayen txeddmeḍ swa dagi neɣ di l'espace, parce que ttwaliɣ les vidéos-nni, ttwaliɣ-k cwiya akka, wallah, teffeɣ-d ṣṣura-k daxel n ṣṣad, faqeɣ-ak. Eh ben oui, qedceɣ cwiya. Aṭak ṣaḥa a Dda Muḥ, akka, Rebbi, ncallah, ad k-iwfeq Rebbi, bon courage pour la JSK, l'équipe. Jmaɛin, tanemmirt-ik a Saɛid. Merci beaucoup. Ṣaḥa, bon courage a Dda Muḥ, bonne soirée. Bonne soirée. Donc, Saɛid ad d-isawlen i San Francisco, voilà, tanemmirt-is mi ad d-isawel. Imi d-yewwi awal, d awal, nekk, je suis tout à fait d'accord ɣef wayen d-yenna. Am netta, am Takfarinas, ass-akini ayen d-nnan, je suis tout à fait d'accord. J'espère kan ur ttinterprétin ara kra imi ara d-nhedder akkagi. Nekni neqqar-d leɛqel lmeɛqul akken t-nettwali. Yiwen ubrid, ma tebɣam ad wen-id-ḥkuɣ, asmi yewweḍ leɛfu Rebbi Ṭaleb Rabeḥ, ad t-iṛḥem Rebbi, argaz lɛali, les sages yellan. Uqbel ad yettwanḍel, mlaleɣ-d yiwet n terbaɛt dinna i taddart-is, taddart Izid. Donc nhedder, nettqeṣṣir, mbeɛd newwi-d ɣef la sagesse, ayen ad akk. Yella yiwen mass dinna, yenna-d acu la sagesse i d-mazal tura. Yenna-d, iniɣ-as normalement lɛebad meqqren ad ilin sage. Yenna-d mazal kra la sagesse tura nekkni. Yenna-d ad tettwaliḍ nekki tura tettwaliḍ-iyi d lɛebd meqqren. Yenna-d ba zmireɣ ad sɛuɣ la sagesse parce que ur sɛiɣ ara l'image d'un sage. D acu d l'image d'un sage? Yenna-d ad iyi-d-tettwaliḍ aql-i délavé, malgré mon âge aql-i délavé. Ur sɛiɣ ara llebsa d'un sage. Yenna-d ttɣimaɣ ttedduɣ d ilemẓiyen. Yenna-d ur ttedduɣ ara d wid ara yilin sage akka am nekki, bac ilemẓiyen ma ḥeṣlen akka شي حاجة ruḥen ad ɣ-demandin i nekkni d acu i nettwali, parce que nekkni njerreb, on va être pondéré. Yenna-d non, aql-aɣ d nekkni les jeunes, neḥseb iman-nneɣ d les jeunes, d imɣaren, neḥseb. Voilà, la sagesse, d tagi txuṣṣ, d acu Rebbi ɣur-neɣ, u d ṣṣeḥ ayen d-yenna, nniɣ-as d ṣṣeḥ, steɛṛfeɣ yes. Xedmeɣ la vidéo n uqelbus i Kabylie News Télévision, xedmet recherche, par exemple, i Google, recherche Kabylie News Télévision, sagesse, décès Ṭaleb Rabeḥ, par exemple, akka, parce que nniɣ des circonstances, imi ara txedmem recherche Google, ad d-teffeɣ la vidéo-nni, anda d-yenna awal iweznen. La prochaine fois, inchallah, ad wen-id-awiɣ le sonore-nni, ad s-teslem la discussion i nexdem nekk yid-s ɣef la sagesse. Llan wid i d-iḥeḍren dinna, on a discuté, nexdem un petit débat dinna uqbel ad yettwanḍel Ṭaleb Rabeḥ, ad t-iṛḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is, u ad d-ifk ṣṣber akkit, iṛuḥ-aɣ un grand monsieur, d amjahed ameqqran, u d anaẓur ameqqran. Dɣa c'est l'occasion imi d-nejbed akkagi, ad netṛeḥḥem fell-as. Voilà, waqila d ḥaca Saɛid Takfarinas d Amal i d-issawlen, attan d 10 ɣir ṛbeɛ. Donc nekkini ur sɛiɣ ara ass-agi la matière i f ara d-nehḍer. Wama tigi, nezmer peut-être ad d-nawi ɣef kac ḥaǧa nniḍen. Ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion ad tessiwlem. D acu i bɣiɣ ad d-awiɣ, lprogram i d-xedmeɣ bac ad nehḍer fell-as. Ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ une annonce, ma yella wi yebɣan ad geɣ un appartement, ttawiɣ-d des annonces, xeddmeɣ-tent i le site toutizi.com, toutizi.com, akka d-yettbin toutizi.com, le site-nneɣ. Donc, ttilin des annonces, des annonces gratuites, win yebɣan ad d-iceyyeɛ des annonces-ines, ad tent-id-yawi ar dinna, ad tent-id-iceyyeɛ ar kabylienews@yahoo.fr, u ad tent-id-ndiffuzi. Donc, ma tebɣam ad wen-id-awiɣ une annonce, d yiwen yebɣa ad yezzenz un appartement, nufa-tt-id l'annonce-agi deg ubrid, ma tebɣam ad tt-id-twalim, atta l'annonce, l'annonce i d-yexdem. Voilà, jbed Rebbi bezzaf iqerreb winna-tagini. Bon, donc, je mets en vente un appartement de type F3 au rez-de-chaussée, surélevé à la cité des 600 logements EPLF en face de l'ADE. La cité est dotée d'une aire de jeu en gazon synthétique. L'endroit est calme et agréable à vivre. Si vous êtes intéressé, veuillez me contacter au téléphone, twalam téléphone, 06 97 25 41 64. Non sérieux, s'abstenir. Donc, takini, c'est une annonce, ma tebɣam, ma yella yiwen yesɛa intérêt, un logement, dagi i Tizi Uzzu, attan l'annonce-ina. Llant diɣenni kra les annonces nniḍen, nezmer imahat ad tent-id-nawi, Dagini, en attendant ad d-issawel webɛaḍ, ma yella wara d-issiwlen, neɣ ad wen-d-nesɛeddi ciṭṭaḥ lmusiqa. Lmusiqa, lmusiqa, lmusiqa. Voilà. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu, d yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Akka tettwalim ihi, walaɣ waqila tɛeggzem ad tessiwlem. Atan zdat-wen umikru, ma tebɣam ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK, ma tebɣam ad d-tawim ɣef le festival sinima n tmaziɣt i yessulin ass-akini, waqila ur fkan ara arraz amezwaru, neɣ l'Olivier d'Or, waqila ur t-fkan ara i tikkelt nniḍen, d ayen izemren ad yesdikuraji wid d-yettekkin i tfaskiwin am tikini. Ayen ur t-fkan ara neɣ ad d-ibin imahat ar zdat. Le jury, d Mass Tribac d netta i ibedden ar le jury-akini. Bla ccek ad d-fken ssebba, balak akini niveau diɣen ixuṣ. D acu kan ilaq ad nẓer belli le niveau xas ixuṣ le niveau n ssinima amaziɣ, parce que ur yesɛi ara les moyens bac ad yexdem. Lketṛa n wid ixeddmen, xeddmen i leǧwab-nsen, ttaɣen-d le matériel i lǧib-nsen, ttxelliṣen les acteurs, tiswiɛin ur ttxelliṣen ara les acteurs. Lmuhim ad ssalin un projet d'un film, u ad t-xedmen. Taggara ad d-yini un festival akkagi, ad ten-ɣullen, uya di le prix, xas le niveau ixuṣ, il faut pas comparer. Ilaq, tagi bɣiɣ ad tt-id-iniɣ, ilaq ad tt-id-nini, il faut pas comparer le cinéma amaziɣ, le festival, le cinéma européen neɣ n Hollywood. Nekkni tura kan ibda kan akken, amek qqaren akken, yedduduc, am ugrud mi ara yedduduc kan akka ad ileḥḥu i lqaɛa. Tura kan yebda lfilm amaziɣ akken. Wa s-tṭelbeḍ, ilaq ad yesɛu niveau international, c'est pas normal, c'est pas normal leḥwayeǧ-akini. Festival amaziɣ, mer d lebɣi, mer d lebɣi, le prix, non seulement ad ssalin la somme réservée pour le prix-akini, au lieu 50 millions, ad ssiwḍen ar 100, 200 millions pour aider les lauréats ad xedmen des films nniḍen xir n wayakini. Donc, d waki bɣiɣ kan ad t-id-iniɣ. Tura ma tebɣam ad tkemmlem, ad d-tuɣalem à lhedra. Arumak dayen, nessaweḍ-d, attan ɣir 2 ddqayeq, 10 ɣir 2 ddqayeq, balak ad neḥbes kan tadwilt-nneɣ ass-agi dakini. Ad wen-iniɣ, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, mkul ass akka nwulef, ḥaca ma ticki ur zmireɣ ara, mkul ass nesɛa tasaɛet ad tt-id-nawi yid-wen dakini, ad nehder ɣef JSK, ad nehder ɣef yidles, ad nehder ɣef iɣeblan nniḍen s tin n leɛqel. D aya kan, ilaq ad ten-id-nawi s tin n leɛqel. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ, ihi, ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ar tufat.